أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, хьай Делан элча везаш хила болуш болу бусалба вежарий. Делан элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рузбане хьалакхевар, вай цунах лаьцна дийца а дийцина, дуккха къамелаш а дина, цуьнан дозаллаш а дийцина. ТӀаьхьа имамо хутба динчул тӀаьхьа веана хила болуш болчун хуьлуш хила болуш болу эшам бийцина, эцу эшамах хӀун ду аьлча, эцу малайкаша эцу неӀаре дӀакхиттина хила долуш долу и малайкаш, хьалха веанарг хьалха-хьалха дӀа а вазош, лаьтташ малайкаш ду. Имамо хутбе дӀаволавеллачул тӀаьхьа эцу малайкаша тептарш дӀа а чӀогӀий, и малайкаш имаме хутбанга ладогӀа чудуьйла маьждиг чу довлуш аьлла хилча, бусалба вежарий, жимма хьалхе дахка дезара вай. Имамо хутба дечу хенахь хьуна го-кх, Ӏилма Ӏамийнаш тӀехь тӀаьхьа а бисина, хьан чу а йохуш, субханаллахӀ, ма доккха эхь ду иза, бусалба вежарий. Ма сутара хила дезара вай. Жимма хьалхе дахка дезара вай. Ӏилма Ӏамийна хила волуш ву кхин а чӀогӀа шегара масал гойтуш, хьалхе ван а вен боху хила везаш ву. Кхана догӀучу къематдийнахь вай хӀун дийр ду те? Ӏилма Ӏамийнарг, ца Ӏамийнарг цхьатерра, мух-муххо лелча, бусалба вежарий. Хьан жимма Делан дин тӀе дерзий вай? Вай хьамий хила долуш элпах жоп дала деза хаа деза вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаьннах уггаре хьалха, кхаьннах жоьжахатин цӀе латар ю аьллачарах ву-кх, шен Ӏилманца Ӏамал цӀена хила волуш ву Ӏелам стаг. Цундела жимма хьалхе дахка деза, бусалба вежарий. Делан Элчан суннат ду иза, жимма хьалхе вар. Имамо хутба далле маьждиг чохь хилар, бусалба вежарий. ХӀокху дийнахь хеллар деш хила долуш долу хӀара рузба мукъа хаза дуьззина дай вай. ХӀара маьждиг хьалхе хьан дузий вай? Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен Элча везар лойла вай. Вай дийцаш дара, бусалба вежарий, мунафикъаллех лаьцна. Вай дина хила долуш долу хутбанашкахь вайн билгалделира. Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀокху умматангахь, Далла гергахь уггар беза хила болуш болу асхьабаша оцу мунафикъаллех моццул чӀогӀа кхоьруш хилла. Цундела вай кхин чӀогӀа кхера дезара вайн билгалдолу оцунах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу мунафикъаллин декъашех цӀандойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу мунафикъаллех долуш долу сифаташех цӀандойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьззина хила долуш долу ийман лойла вайна. Вай элира, бусалба вежарий, мунафикъалла хӀун ду те аьлча, иза ду-кх шен маттаца ша бусалба ву бохуш, даг чохь а шен кестнах хьулйина Ӏаш хилар ду аьлла. Иштта вай хьахдира масийттаза а Хьузайфас аьлла хила долуш долниг, Делан Элчан асхьаб вара. Мунафикъ иза ву-кх аьлла-кх цо, ша бусалба ву бохуш, оцу бусалба динца Ӏамал ца еш хила волуш волу стаг ву аьлла. Вай жимма кхерадала дезаш кепара аьлла цо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах. Вай элира, бусалба вежарий, и мунафикъалла шина декъе ду аьлла. Доккха мунафикъалла ду, дегца хила долуш долу мунафикъалла дара иза. ШолгӀаниг Ӏамал-Ӏибадатца долуш долу мунафикъалла ду аьлла. И хьалхалле дакъа дуьйцуш дара вай. И хьалхалле дакъа, и шена чохь дагахь долуш хила волуш волниг а, иза ма АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». Баккъала мунафикъинаш, кафиршна, мушрикшна, массо а нахана бухахь волуш, жоьжахатин уггар бух чохь хир ву аьллачарах бу, вай тахана дуьйцуш хила долуш долу, вай дӀадаханчу хутбанашкахь дийцина хила долуш долу и хьалхара дакъа. Иза хӀун ду аьлча, иза дера ду-кх, хьайн даг чохь хьан кестнах хьулдар, Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах. Вай дийцира цигахь цуьнан декъош ду аьлла. Хьалхара вай хьахийра, бусалба вежарий, Къуръан, Къуръан харцдар, оцу Къуръанах я цхьа аят харцдар, я оцу Къуръан чохь хьахийна хила долуш долу муьлхха хьукам хуьлийла иза, хьан хьекъалца догӀуш хуьлийла иза, хьан хьекъалца, хьан кхетамца ца догӀуш хуьлийла иза, бен яц, цхьатерра, ахь мел кӀеззиг хила долуш долу хӀуманна инкарло яр, иза доккха мунафикъалла ду элира вай. ХӀунда аьлча Къуръан хийцалур долуш доцу дела, АллахӀ Дала Ша хьалашдеш ду боху дела иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Ша доссийна ду хӀара Къуръан, хӀара Къуръан Ӏалаш Ша дийр ду боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела цуьнан мужалла цӀенниг хилча, цуьнан мужалла цуьнан кехат силла а хилча, цхьаболчарна и Къуръан хийцина ду. ХӀан-хӀа, и ойла ян мегар дац, цунах теша муххале мегар дац. ШолгӀаниг, бусалба вежарий, аса декъошех, Дагца хила долуш мунафикъийн хьалхара дакъа Къуръан харцдар дара, Къуръан харцдар иза Дела харцвар ду, хӀунда аьлча и Къуръан ша дерриге а веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делан къамел и долу дела. ШолгӀаниг, تكذيب الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан элча харцвар. أو بعد ما جاء به, я Делан элчано аьлла хила долуш долчу хӀуъа делахь иза, цо аьлла хила долуш долу хӀума, иза ахь харцдарри, ахь и къобал ца дарри, иза а бусалба динах аравоккхуш, керстаналле вожош, жоьжахатен чу вохуьйтур волуш доккха мунафикъалла ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала боккха-боккха тӀедиллина, элчано шена тӀедиллина ваийтина ву иза, АллахӀ Дела шех теш хила волуш волу а, и элча ахь къобал ца варра. Ткъа элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара цхьана а элчано шегара цхьа хӀума дийцина а дац. Вайн элча: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى», АллахӀ Дала а боху-кх, шегара хӀумма дуьйцуш вац шен элча. Цо мел дуьйцург шегара вахьюн ду, ша дӀаала аьлларг дӀаолуш ву иза, цундела и Делан элча харцвар, иза Дела харцвар цхьаьна догӀуш ду и шиъ. Цундела Делан элчано аьлла хила долуш долу хӀума, мел кӀеззиг хӀума делахь а, ахь иза харцдар, иза доккха мунафикъаллин декъошах шолгӀа дакъа ду иза. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай цунах. Делан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллачул тӀаьхьа бусалба стагана тоа дезаш ду-кх иза. Делан элчано боху, и дӀадаьлла аьлла хила дезаш ду-кх, чекхдаьлла иза аьлла. ТӀаккха ву-кх и баккъала бусалба стаг. Амма иштта хӀунда ду те иза? Ва цо иштта муха аьлла те? Я иштта аьлла те цо? Я церан зама иштта ма яра, хӀара зама вуьшта ма яра бохуш, и дӀахьийзош, схьахьийзош, ша цхьа чӀогӀа хьекъал долуш стаг гойтийти, тӀаккха и къамелаш дара иза, хӀора шолгӀа декъана юкъадогӀуш ду, иза доккха мунафикъалла а ду-кх. Оцу кеппара кхоалгӀаниг, بغض الرسول, Делан элча ца везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай, ва меттехула ала а ирс ду-кх вайна иза, ва меттехула ала а новкъа ду-кх вайна иза. Оцу кеппара بغض ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. Я Делан элчано хьааьлла хила долуш долу суннат, и суннат ца дезар. Масалан, маж хьалоцур вай, и маж ца езаш, оцу мажана луьйш цхьа нах хуьлу. Газан маж яй, хӀун динарг дай бохуш, и Делан динах кхардар ду иза, Делан элчано хьагайтина хила долуш долу суннатех кхардар ду иза. Иза а ю шуна йоккха мунафикъалла. Тоба дойла и тайпа шегара дийлийтина хила волчо. Делан элчано хьакхайкхина хила долуш долу муьлхха хӀума а, и хьуна ца дезахь, и ца алахь, хьан даг чохь и далахь, тӀаккха а хӀун декъош юкъа вогӀуш ву иза. Цул тӀаьхьа кхоалгӀаниг كراهية انتصار دين الرسول صلى الله عليه وسلم. Делан элчано хьадеана хила долуш долу дин, уьш цхьа цхьаьна толам баьккхинчу хенахь, я уьш доьбуш балахь, и ца дезаш, царна цхьаъ ала гӀерташ, цара лело ца дезар, иза а юкъа догӀуш ду. المسرة بانخفاض دين الرسول صلى الله عليه وسلم, бусалба нах цхьаьна эшначу хенахь, я гӀелбеллачу хенахь, я церан ийманаш гӀелделлачу хенахь хазахетар, иза а доккха мунафикъалла юкъа догӀуш дакъа ду. ВорхӀалгӀаниг, عدم اعتقاد وجوب طاعته فيما أمر به, Делан элчано аьлла хила долуш долу хӀума, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьаэца ца деза, и важиб дац, Дала бохург дичхьана со ваьлла бохуш, Делан элчано бохург тӀеэцар важиб дац шена, обязательно дац шена аьлла, иштта ойла йолуш Делан элчано бохург и дай хетар, иза а оцу доккхачу мунафикъаллин, оцу бархӀ декъах ворхӀалгӀа дакъа ду иза. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай, Делан элчано аьлла хила долуш долу хӀума атта хетар. БархӀалгӀаниг, الكذب عمدا على رسول الله صلى الله عليه وسلم والاستهزاء بسنته. Оцу кеппара Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла а доцуш, ша Делан элчанна тӀехь шен кхетамехь а волуш, ша цунна тӀехь харцо кхуллуш вуй хууш, Делан элчано аьллера аьлла, я цо хӀара де аьллера, я важа ма де аьллера аьлла, Делан элчанна тӀехь харцо кхолларе, иза Ӏеламчу наха бархӀалгӀа дакъа ду аьлла, юкъа дахийтина иза. ХӀунда аьлча Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀехь харц дерг дийцаре, кхечунна тӀехь харц дерг дийцаре цхьаьна дац шуна аьлла-кх. Шена тӀехь харц дерг дийцаш волу волниг, цо шен жоьжахатин чохь меттиг кечбеш бу шуна. ХӀунда аьлча Делан элчанна тӀехь харц дерг кхоллара, и цо беш берг дин, исламан эшам беш бу цо. Нехан ойланаш талхош ю цо, цундела оцу доккхачу мунафикъаллин дакъош юкъа дахийтина иза, Делан элчанна тӀехь харц дерг дийцар. Тахана вай замангахь вайна го, Делан элчано бахара бохуш, нийса аят дало а ца хууш, я цхьа а аят дало а ца хууш, бахара бохуш, Делан элчанна тӀехь харц долу къамелаш деш. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай балхара, бусалба вежарий. Цул тӀаьхьа вай ваьш, вай телефон санна, оцуьнан бух бу ца хьовсуш, бац а ца хьовсуш, и Делан элчанна тӀехь кхоьллина хила долуш и харцо, дуьне йиъа-маьӀа вай яржош Ӏаш вай яду. Вай хеладала дезаш, вай ойла езаш хӀума ду шуна иза, бусалба вежарий. Делан Элчано аьлла, хила долуш долу хӀума билгале ду, дац а ца хууш, и хьадисна а ца хууш, и дӀаса кхийсахь, вай Далла хьалха жоп дала дезар долуш, оццул кхераме хӀума ду иза. Вайна юкъахь чӀогӀа даьржина иза. Масалан, хьалха долийначуьра, Маккахь цхьа цӀий ду, нах дӀасатеттина бу, масалан, оцу хьаьжин цӀа гонахьа. Эцу буха язйина ду, эццахь хьуна а дина тешнера ю, цигара цӀий хьалаоьхур ду, и къематден билгало ю, ва, вайна къематде кхоьттина даьлла, дуьне духуш ду. Делан Элчано аьлла доцуш хила долуш долу хӀума, Делан Элчано аьлла хила доцуш долу хӀума, цул хьалха масийтта шо хьалха цхьанна цӀий Ӏеттийна, цуьнан багара охьаийна хила долуш долу цӀий а, цуьнан цхьамма цхьа хӀума а йина, кечйина, и дӀаса а кхоьссина, цхьа нах, цхьа мунафикъин, цхьа куффараш вайх кхаьрдаш бу, вай цхьа а хьекъал доцуш санна, хьекъал доцуш хила болуш болу нах санна, вай уьш яржа деш лелаш ду. Делан Элчанна тӀехь харцо хуьлу вай, Делан Элчанна тӀехь йо шу харцо вешан, яржош вай вешан динан зулам деш ду вай. Делан Элчанна сатемаш беш ду вай оцу белхашца. И тайпа хӀумаш яржо мегаш дац. Къематде хьо кхера вала валахь, цхьамма хиланехь дерриге кхерало къематде хӀуттуш ду олий. Ва къематдена хьо кхоьруш валахь, и къематде миччахьа хӀуттур долуш ду хьо вала ма веллинехь. Хьо вала ма веллинехь къематде дӀахӀоьттина ду хьуна. Кхин хӀун доккха къематде деза хьуна? Шиъ малик тӀе а деана, хьо хьайн дин хьадийцал, хьо ахь хӀун лелийна хьадийцал боху хьайн жоьпаш доьхучу хенахь. Цул тӀаьхьа жоьпехь хьо нис ца веллачул тӀаьхьа, эцу кашо тӀе а таӀийна, къематде далла цу чохь Ӏазапах хьовсуьйтур долуш хилча, ахь ойла йийр йолуш хилча, ванахь жоьжахатин Ӏазап хӀокхул а доккха хуьлийла ма дац боху, оццул доккхачу Ӏазапехь оцу кашан Ӏазапо лоцур волуш хилча, къематде ду-кх хьо вала ма веллинехь. Цундела оцуьнан кечам бейша, и тайпа хӀумаш бух боцурш яржа а ца еш. Цундела, бусалба вежарий, вай декхар хӀун ду аьлча, Делан Элча, цо деана хила долуш долу массо а хӀума дуьззина, вай маттаций, вай дегнашций къобалдарий, и тӀеэцарий, цуьнца Ӏамал ярий, Делан Элча везарий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчан суннат дезарий. Хьайна и суннат ца лелалора аьлла, и суннат цуьнан мах охьабаккха гӀерташ, цуьнан барам охьабаккха гӀерташ, масалан, юьхь хьалоцу вай, юьхь ца лелош хила болуш болу ниша, и юьхь лелар суннат дац бохуш къамелаш деш хуьлу. Я обязательно дац, я церан Ӏадат дара иза, я хӀун динарг дара иза. Хьайна юьхь ца лелахь, топпале, Ӏад Ӏай, хьайн маж яшар гӀоле ду хьуна миллион раз Делан Элчан суннатана Ӏоттар ечул. Цундела шена лелалучун ду иза, шена ца лелалучунна цуьнан ду иза, хӀоранна а шен-шен тептар ду, бусалба вежарий. Масална ялийна вай иза, кхин мел дукха хӀумаш ду уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Делан Элчан суннат дезар лойла вайна, шен Элчан суннат дезар лойла вайна. Мунафикъинаш, Делан Элча волчу замангахь хила болуш болу мунафикъинаш, церан цхьадолу сифаташ дуьйцур ду вай, вешан тӀехь хьесап дархьама. Хьалхарниг хӀун ду? Шайн даг чохь долуш долу хӀума гучудаккха баьхьаш ца хилла уьш. Доьналла ца хилла цаьргахь, майралла ца хилла цаьргахь, хӀунда аьлча бусалба нахана юккъехь Ӏаш уьш болу дела. Царах цхьаъ хьалаьцна вай Ӏабдулла ибн Аби Салул кӀант Ӏабдулла, мунафикъ стаг хилла иза, асхьабашна, Делан Элчанна хаа а хууш. Делахь Делан Элча ша тӀех дика адам долу дела, ша тӀех къинхетаме волу дела, тӀеверзар вац те бохуш. Цхьана а хӀуманга де дашций ца там ца беш, шена юккъе волу лела а ваха а Ӏадвитина иза. Ислам тӀеэцна цо ислам ца дезашехь, бусалба нахана юккъехь ваьхна иза бусалба дин ца дезашехь. Делан Элчанца гӀазоташка аравала дезна цуьнан, хӀунда аьлча ша бусалба бохуш лелаш волу дела, ца лаьашехь. Ламаз дина цо бусалба нахаца дӀа а хӀуьттуш, и ламаз ца дезашехь. Марханаш кхаьбна цо мархи баттахь, и марханаш ца дезашехь. Бусалба нах гӀайгӀане хиллачу хенахь, шена ца дезачу цаьрца царна гӀайгӀане хилла. Бусалба нах самукъадаьллачу хенахь, и шена ца дезашехь, цаьрца царна самукъадийлла цуьнан. Ша вала а велла, и ша бусалба ву бохуш, فماذا حمله على ذلك؟ Оццул шена ца дезаш хила долуш долу хӀума и леладаре те озийна аьлча, дера озийна, шен даг чохь долуш долу хӀума гучудаккха йиш ца хилар ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай, ма йоккха сийсазалла ю-кх иза. Оцу кеппара шолгӀаниг хӀун ду аьлча, ترك الصلاة, я бусалба вежарий, ламаз дитар. Ламаз дитар Делан Элчангахь болуш болу, замангахь болуш болу мунафикъинаш, церан сифатех шолгӀа сифат ду иза. أي التخلف عن الصلوات، خاصة صلاتي الفجر والعشاء. Иза ду хьуна жамаӀате маьждиге эхар тӀаьхьататтадалар, къаьсттина Ӏуьйре ламаз. وكذلك لا يستطيعون المداومة على الالتزام بها. Делахь а наггахь и ламаз деш хилла цара, шаьш гучу ца бовлийта, шайн гӀо цӀе ца яхийта, делахь дӀакхехьалуш ца хилла царна иза. وقد كان لا يتخلف عن الصلاة في المسجد في ذلك الوقت إلا منافق. Оцу замангахь Делан элчан асхьабаш болу замангахь билггал мунафикъ стаг бен оцу шина ламазан букъ буьйсуш ца хилла-кх. ХӀунда аьлча церан хьекъалехь хилла дац, оцу ламазашна жамаӀате муха ца вогӀу бохуш хила долуш долу хилла дац, берриге асхьабаш маьждиге дӀабоьлхуш, Делан элчанна тӀаьхьахӀуьттуш хилла уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн элчано ма-аллара: «إن أثقل الصلاة على المنافقين», мунафикъинашна уггар деза ламаз, царна ца далуш, царна хала ламаз, царна ца дезаш хила долуш долу ламаз, صلاة العشاء وصلاة الفجر, пхьуьйрий ламаз ду аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا». Оцу пхьуьйрий ламазе лелча, шайна хин йолуш йолу ял царна хиънехьара, шайн догӀмаш тӀехь ца бахбеш, текхаш гӀур ма бара уьш оцу маьждигашка аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа цо боху: шен дага ма дара хийла, хийла шен дага ма дара, оцу пхьуьйрий ламазе ца лелаш хила болуш болчу нехан шен меттан ламаз дайта, дӀа а хӀоттадайтина, шен царна накъостий а эцна, ваха а вахана, вайца лахахь дийцира и хьадис, оцу ламазе ца богӀуш хила болуш болчу нехан хӀусамаш яго ма лаьара шена, аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцу пхьуьйра ламазе тахана вай ца лелар, вай хьал дустайша, ай бусалба вежарий, вай маьждигаш даьсса ду, вай маьждигаш даьсса ду, ай бусалба вежарий, цхьа могӀа, уггар дукха ши могӀа, биснарш мичахь бу, тахана вай бусалба нах ду бохуш, дӀалелаш ду вай цхьа миллиард, ах миллиард, цӀераш ю, ай бусалба вежарий, цӀераш ю уьш, баккъалла хила болуш бу бусалба нах, дуккха а кӀеззиг бу шуна. Дуккха а кӀеззиг бу шуна. Цундела хӀораммо а шен дегӀан хьесап дан деза вай. Ванах, со мичахь ву те? Со боданашкахь со хӀун деш ву те? Сийлахьволчу АллахӀ Дала хазахетар долу агӀор шен дин тӀе дерзадойла вай. КхоалгӀаниг, ترك الزكاة, закат ца далар. Иза оцу замангахь болуш болу мунафикъ нехан билгалонех, яккхий билгалонех кхоалгӀа билгало ю иза. И закат далар царна хала ду, ламаз дарел а тӀех хала ду царна, хӀунда аьлча бусалба стаг ша закат даларца, ша къинош ша цӀанлуш вуй хаьа цунна, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала шен вуно йоккха ял лур хаьа цунна, амма мунафикъ стаганна ша дӀалуш хила долуш долу закат эрна луш санна хета цунна, и даккхалц ша къахьоьгуш лелла хила долуш долу, и шен даьхни а ша эрна дагош санна хета цунна, хӀунда аьлча йоле сатуьйсуш и воцун дела. Оцу кеппара дуьхьал билгалонех, оцу заманга болуш болу мунафикъ нехан, Делан элчанна царна гӀазоте ара ца бовлар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элча ара волчу хенахь цхьацца бехказлонаш лоьхуш, со могуш ваций, сан хӀун динарг дай, сан чохь доьзал бай бохуш, цхьацца бахьанаш лоьхуш, Делан элчанна царна ара бовлуш ца хилла уьш. Масала, хьалаьцна вай Табук гӀазот. Оцу гӀазотангахь йовха хан хилла иза, оцу хенахь уьш ара бовлучу хенахь, бусалба нах чӀогӀа зийна гӀазот ду иза. Мунафикъинчу аьлла хилла: «لا تنفروا في الحر», тӀех йовха ю вайна, уггар йоххел хан ю вайна, хӀо йовханкхула ма гӀо олуш хилла цара. «وتخلفوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан элчанна тӀаьхьа а бисина уьш. ТӀаккха везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дала уьш хьаха а беш, царна жоп делла-кх Къуръан чохь. Цо аьлла-кх: «وقالوا لا تنفروا في الحر». Цара вовшах дина хила долуш долу къамел АллахӀ Дала хьадалдо. Цара элира: «Йовхонгахь гӀазоте ара ма дуьйла, Делан элчанна царна ма гӀо», элира цара. АллахӀ Дала боху тӀаккха: «قل», хӀай Мухьаммад, хӀинца ахь дӀаалалахь цаьрга: «نار جهنم أشد حرا», жоьжахатин цӀе кхин йовха ю, алалахь цаьрга. «لو كانوا يفقهون», кхеташ балахьара уьш, цара эр ма дацара иза. «فليضحكوا قليلا», кӀеззиг боьлийла уьш, «وليبكوا كثيرا», амма белхан дукха боьлхур бу хьуна уьш, «جزاء بما كانوا يكسبون», шаьш лелийнарг бахьана долуш, и бекхам хир бу царна аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта аяташ дисина. Бусалба вежарий, оцу массо а хӀумангахь вайна доккха масал ду шуна, оцу массо а хӀумангахь вайна боккха хьехам бу шуна, хӀора хьехаме вала лууш хир волуш волчу хьехам бу-кх цигахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу мунафикъаллах Ӏалашдойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла хила долуш долу ийман лойла вайна. Иштта тӀедогӀу хутбанашкахь АллахӀ Дала пурба лахь кхидӀа а дийца а дуьйцуш, и Дела реза воцу хила долуш долу сифаташ вайх дӀа а дохуш, вай дегнаш, вай догӀмаш цӀандеш, АллахӀ Дела цӀена лайш хила ниет ду-кх вай, Дала мукъалахь.